Ganyan ka. Okay, o ano mo pa to? Ganyan ka. Ganyan ka, ganyan ka. Ayan, yung missing. O, ito pa. O, wag mo na yan ganyan. Ganyan ka na. Ito lang. Hindi dyan yan. Diyan, piano. Piano yan, anak. Yan, sa drum. Baliktad yan. Ganyan ka, ganyan ka, Sophie. Ganyan ka. O, wag mahan aani rebunta kasi sira piano ko. O, ano mahan. Ito, o, ganyan ka, Sophie. Ganyan ka.